Hello, takhorok bukhorok, haino hai ang norokni bagwi koktang kwtal tubui phaikha. Norok tini le khwnai mansinai aswk dini kwcharwi kwlakmani sal kolokma ya, lai thangmani yagulo tini se norokni bagwi a koktang sokpaio. Tinini koktang hwnkhe tulung tulung. Norokno kwbangma sai kwlangmani sal lerwi thangkha. Norok hwnwi tongkhana, babo tulung tulung koktang sana hwnmani sa saliya khe kwrwi yarok hwnwi. Haiphano norok tini le joto chama nwngma samung humung khiwi phano norok khwnawi mansinai, khwnai ma tongnai norokni bagwi ang koktang swiwi tubuo. Keboni bagwi ya, norokni bagwino. Khe norokno hambai. Ani tinini koktangni bumung hwnkhe tulung tulung. Sanai ang, paithakni bisi 2020, rikha hadulwi duphung koksari, masing siyari, hukulung lung, Kokborok album mung tulung tulung. Pura duniya hit khlai rikha, rwchapmung tangsa hayung pungbaikha, rwchapmung kwrwng bumung Parmita, aina naiyaino khaimanthu sita. Khorang khwnatok kungkila khorang, khwnaino naibo keskao bwkwrang. Bo ganno bisi khwnana muchung, jotono sao gan tulung tulung. Tamjakha gari, bazar picnic, wansa Tipra nangjak baikha hit. Tulung tulungni hero khai Rocky, heroine hwnkhe Madam Pinaki. Kuwai chatiri, kuwai chatirwi, hurricane twiwi, bukungo lulu bisima kolwi. Norok de wngkha puri natuwal, ogo tongphuru chakhna buwal. Majul wakhaklai satung tung tung, hene rwchabo gan tulung tulung. Tongwi manliya, kebo khwnawi, ma mwsa phaikha kwthwi bachawi. Phatar o hani khwnai kuphurok, comment ma khaikha ahai se borok. Tulung tulung song very fine sweet, English salai paijak khai kuit. Wasungni bising khai muphile wasung, ganni bisingbo gan tulung tulung. Tulung tulung khai jotono kobor, bar salai tongo athuk hai tor tor. Bwrwichwk bura cherai okra, mwsa twtwino thwnglaio kara. Nigeria ni kosomni guru, bose ma hinkha pailiya guru. Khwna tokjagwi hintikha bowa, khwchwi rwjak khai phunugwi buwa. Borok bikisi a tulung tulung, ADC pargo abo khumulung. Kiya motolob tulung ka jadu, phujirok swngo lukuni bohondu. Chenwi ma thangkha Hindi Bangla, sorgom boini dopiliwala. Ganbo khwnatok, mumo mwsatok. Kok manwi thangkha bobi bobarok. Bonono hino gan tulung tulung, bolongni kwthwng mwsakha mayung. Khwnari manliya mayungni maut, kudiwi naikha sala getaut. Kubuino tamkhai gan tulung tulung, ongkhorma phaio hakurni silung. Hambai aswkno tinini bagwi o tulung tulungni koktangrok. Norok bahai wngjak baikha, bahai nangjak baikha, norok ano subscribe rinani, comment sinani, like rinani ta pokjak baidi. Norok thani aswkno hambai, jotono no khulumkha. Malai phinai norokno, norok nasing tongdi, hambai. Ang wrong number ni koktang, tiri thwngmani koktang rok tubui phai tongo norok bagwi. Hambai tinini bagwi aswkno.